Wih, hari ini sangat cerah teman-teman. Kita jalan-jalan ke kebun ya. Siapa tahu kita menemukan banyak mainan ya seperti kemarin ya. Ayo kita jalan-jalan ke kebun ya teman-teman. Wih, itu apaan? Warna biru teman-teman. Ayo kita ambil. Wah, ternyata ini mobil sport warna biru teman-teman. Keren sekali. Kita taruh di wadah ya mobil sportnya ya. Ayo kita cari mainan lagi. Siapa tahu masih banyak di kebun ini ya teman-teman. Wih, itu ada apaan lagi? Warna biru teman-teman. Wah, ini Power Ranger biru. I'm the Blue Shark Ranger, and you're gonna feel my bite. Kasihan sekali ya nyangkut di pohon itu. Wah, Power Rangernya sangat kotor. Nanti kita bersihkan ya teman-teman. Kita taruh sini dulu aja nih Power Rangernya. Kita lanjut lagi mencari apa yang akan kita temukan teman-teman. Wih, ternyata kita menemukan ini ada motor GP teman-teman. Wah, keren sekali ya warna hijau. Kalian mau nggak teman-teman? Kita taruh sini dulu nih motor GP-nya nih. Jangan lupa subscribe, like, dan komennya juga ya teman-teman. Wih, ini ada topeng teman-teman. Keren sekali nih. Kita menemukan topeng Spiderman ya teman-teman. Wah, kita taruh sini aja nih topengnya nih. Ayo kita lanjut lagi mencari. Kita cari ke sini ya teman-teman. Wih, itu ada apa teman-teman? Wah, kita menemukan truk dump. Keren sekali ya truk dumpnya. Nanti kita suruh angkut pasir ya. Kita taruh sini dulu nih truk dumpnya nih. Ayo kita lanjut lagi mencari. Wih, ini ada apaan teman-teman? Wah, ternyata ini T-Rex. Keren sekali ya. T-Rex-nya sangat kotor. Nanti kita bersihkan ya teman-teman. Kita taruh sini dulu nih T-Rex-nya nih. Ayo kita lanjut lagi mencari. Wih, ini ada apaan teman-teman? Wah, keren sekali nih. Ini ada si Gani. Wow, luar biasa. Hebat, kau dapat nilai sempurna. Kita taruh sini dulu nih, si Gani nih. Ayo kita lanjut lagi mencari kemana ya teman-teman. Wih, apakah di sini ada? Tidak ada. Di sini juga tidak ada teman-teman. Wih, ternyata adanya di sini. Ini ada mobil balap warna oranye teman-teman. Keren sekali ya. Kita taruh sini dulu nih bersama mobil sport warna biru ya teman-teman. Ayo kita lanjut lagi. Wih, apaan tuh teman-teman? Wah, ini ada lobster teman-teman. Keren sekali ya. Kita taruh sini dulu ya teman-teman lobsternya. Kita lanjut lagi ke sini. Apa yang akan kita temukan? Wih, kita menemukan ikan hiu teman-teman. Keren sekali ya. Kita taruh sini dulu ya ikan hiunya ya. Jangan lupa subscribe, like, dan komennya juga ya teman-teman. Wih, ada apa lagi nih? Ini ada Ultraman teman-teman. Keren sekali nih Ultramannya warna hitam ya. Matanya juga berwarna biru. Kita taruh sini dulu nih Ultramannya nih. Ayo kita lanjut lagi mencari kemana ya teman-teman. Wah, ini ada apa nih teman-teman? Wih, kita menemukan bulldozer. Keren sekali ya teman-teman bulldozernya. Kalian mau nggak nih? Kita taruh sini dulu. Kita lanjut lagi. Wah, ini ada apa teman-teman? Wih, kita menemukan Power Ranger pink teman-teman. Keren sekali ya Power Ranger-nya. Kita taruh sini dulu. Ayo kita lanjut lagi. Wah, itu apaan teman-teman? Besar sekali. Wih, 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 wih. Ternyata kita menemukan excavator teman-teman. Keren sekali ya. Kalian mau nggak nih?
Kita taruh sini dulu ya eksavatornya ya. Jangan lupa subscribe, like, dan komennya juga teman-teman. Wih, itu ada apa teman-teman? Ayo kita ambil. Wah, kita menemukan truk rescue. Keren sekali ya, kita taruh sini dulu. Wah, sepertinya mainannya sudah banyak ya teman-teman. Kita bawa pulang aja ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah!